worried about my home. I'm worried that they will burn up our house. And my father, my brother, they're still there. आग जला के हम लोग को मारने के लिए वो लोग ने कोशिश किया है। हम लोग बच्चा कहाँ, माँ कहाँ, घर कहाँ, बहन कहाँ, मालूम नहीं हो रहा है। वो लोग के लिए सोच के हम लोग को सोने का, नहीं करने का, खाने का कोई मन नहीं हो रहा है। हम लोग अभी इधर A ferocity unseen in recent years. Cyclone Mocha slammed into parts of Bangladesh and Myanmar. It's just the beginning of the season and it's been devastating. Satellite pictures show its fierce eye over the region. In its path, Bosi kasouh ya broi bsa keroi no brouh khrouhchi khe ye rom pass thoh ha, hing khe abo broi knoi khe keha khe 17 years bung poremo khe class 11 no, tre keha khe 16 years bung poremo khe class 10 no. Hing khe Ong khe nai di takhu rao, bodei khe se purthimbi yo tini chomoka khe se ong ye tong. Tini yo chung choung ye nai ha hing khe, lai thanaima sal wo Manipur wo tma ong chung joto khupor mai ou. Akhe abo ni yakgu khe tini cyclone phai ye Bangladesh bai akhe Myanmar wo brekhe ye tma ong ye tong joto si ou, taoh wo chung photo rao pho no chung nuh ye chung tong ou. Akhe gbangma brouh rao pho no thoipai ha, dugu maipai ha. Akhe taoh wo nrao nuh ye tongmo dei tini Myanmar wo pho khauksimo jate jat khe ong ha, akhe Manipur wo pho no bodei khe no ong ye tong ha. Abo dei khe se tini ajkal taoh wo khe uchih Tripura wo tini yo rape khemo bai, tini mthoimo bai, jater jat khe se bodei khe ye purthimbi yo pung ye thanngphai mi sa ha. Are mi tini yo purthimbi yo le bari krima sasa ong ha. Tma bo ye bodei khe ongphi hing ye chung choung ya hing sing khe, bo kautma rao le, akhe bo taoh wo chung nuh ye khna ye tongmo ma rao le, tini yo kta le ong ya, kcham se bo rao le. Tma hing khe, abo kautma le tini yo chung mtui yo mai hing khe Bible wo se mai ou takhu rao. Bible wo se Jisu Khristo tini bung sasao ye toingmo rao abo kauthai rao se ma pung mi sei. Abo ma se tini yo saohblong ongphai mi sei. Chung nai ye nai ha hing sing khe, Dophinima Timothi bsung sungthamma tangha manchi chung pore nai khe chung srai khe chung nuhmai ou. Paithaohmo sal rao ni kautma. Aro tma hing saphi, aro chung pore nai khe gbangma chung nuh ou. Brouh rao tongthaomo hamo nai, rangkhau poicha ha nai, mma-mpha ni kau sa ye khna ya ong nai, bakhan ong nai, tore hare ong nai, akhe tre chung Luk rao bo chung pore nai khe chung nuh ou. Jati bai jati nanglai nai, akhe búthaihlai nai, khaunai, hoinai, purthimbi yo jate jat bodei khe ma ong ye thanngphai mi sa ha takhu rao. Tma hing khe tini yo Bible sastro wo sa ye toingmo tong mi, abo kau le je khe pho ma pung mi song ha. Abo kau se jodi se pung ya ong tongmo hing khe abo Bible le kauphi se. Akhe Bible le kauphi ongmai ya. Kauphi ong ya ong bo no abo Bible ni kautma le taoh wo purthimbi yo pung ye thanngphai mi sa. Are mi je jon Jisu Khristo ni kautma no si ye tongnai rao le tini yo khaphang uanamo bai khe se tini yo uaingsouhma saingpai tongnai se hing ye ang ma choung ou. Tini yo chung khathoinai rao, tini purthimbi ni hingmung tongmung rao le bodei ong ye thanng mi sa ha nai di. Tini yo brouh mthoimo bai, hing khe rape khemo bai, salboi se tini yo chung abo deima khupor rao no mai tong mi sa ha. Tma ong mi abo le hing khe Soitan purthimbi yo samung tang. Are ong mi se bo video no nuhsao ye tongnai rao no khaphang kha bai khe palma sa ou. Phai di, tini yo chung prarthana chung khelai na. Akhe chung prarthana khe ye tongmo khe, chini prarthana yachaoh yag ya le ong ya, yachaoh yag nai se. Are mi phai di, prarthana khe ya mani, chung tong ya mani, prarthana khe nai chung onglai na. Akhe chini uaingsouhma saingmo se chini Chubagra Probhu Jisu Khristo bo je thing zaga wo tong pho khnanai hing ye chung asa ye tong na. Akhe nai di, purthimbi yo yakgra yaksi nini uklau buskang tini yo jater jat ongphi ye tong pho, tini Bible sastro ni kautma no chung katheng yakaru khe kái se tini yo chung uaingsouhlai na. Akhe nai di, bo tini yo din bai sal le hamse hamsi ya. Are mi phai di, chung chini rangma ayu phola tini Isor rimo tong song ha chung purthimbi yo. Jesuh hamyama souhphai tong pho no tini yo chung Isor ni thing yo chung prarthana akhe uaingsouhma chung sainglai na. Akhe phai di, khaukchuimo buskang le chung sasaopai mi ya kma ong nai, Isor ni thing yo chung uaingsouhma sainglai na. O khathoinai rao phai di, Isor ni thing yo chung yak bai yak romlai ye tini bo purthimbi yo hamyamo bthai joto ni baoh panda Isor ni thing yo yasku pari ye chung Probhu ni thing yo chung uaingsouhma chung sainglai na. Akhe joto no khakchangmo kauma sa ou, tini yo nrao Isor ni kautma khnasaomo baoh ye buskang wo pho chung joto tre keha video kta bai khe chung malai nai. Isor joto no kta khe srabo ri thou.